pini tarik 9 Agosto Paipai chiklo. Jasemet nanglitum aphan kachuphan nangkok alamthe abangke apor ateng pen nangchetongdun apot chorolo. Jasemet KAT News lapen ke Karbi Anglong Live lapen ke Time News Diphu, News 18, News 7 lapen ke Karbi Longri Abirta, News Fast. Kadokave nangtum apor ateng pen nangchetongdun apot chorolo. Isi abangke itum mathanei, patumi Socheng constituency APHLC abitung atum pen jasemet la Doctor Numal Momin aphan opinion ning apuni pukli kachepaklang labangso alamthe along nelitum, neli methang, lapen ke hala Indrosing Timung lapen ke Amos Ronghang, nelitum amen enponsi latum jasemet laso a-press abangke ardi kipipon ason nangnak. Lasi alanglitum ason mane la third class alam abangke nelitum abangke lake dengpon un-e lapen ke jasemet nelitum neli klemvoi non bortoman as a whole Karbi Anglong along jasemet kaprek kaprek political party aphan kaperemji aphan loksi keklem, BJP a-party kapehaiji aphansi keklem. Lasi itum Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, alangli amang kaheman ateng pen pini as a whole Karbi Anglong lapen Dima Hasao along non kevangji 2026 MLA election ahut sitame Karbi Anglong along pen longpho MLA election do, laso longpho election along ta mesen a-percentage pen kapehaiji aphansi kam klembom. Sitame alanglitum abangke nelitum amen anparta neli men humsi ning theklong aphansi ningje thulang. Lasi la-an amo kevangve alam ke ningje nangne labang ke. Lasi neli ke BJP ke join ke December tarik 20 pensi join lo, laso aphi pen ke neli halaso arni ta lamchak pilo. Nangtum kadokave social media angno si pilo. Homosti 26 along sitame January tarik 1 pen ke continue dode sangse pensi mass joining a-program lapen kaprek kaprek political party pen pache-osi Bharatiya Janata Party along kapevang lapji aphan itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Karbi Anglong atok anu arat ta ning isivet pen kedo thip pen Karbi Anglong akesung akeduk apharman Article 244 sitame la non alangli dobom ahut a-CEM dobom ahutsi kapechunji aphansi ke-ongdung intellectual pen chingkibom chingvaibom. Laso amonsam kedo along jongsi komatne nangkelangdun un-e pen neli aphuthak lapen komatne mane aphuthak laso karbok ta abangke labangke itum Bharatiya Janata Party ahin abangke dengpon un-e lapen ke lason abangke mo non pini ponpedet nang athe neli APHLC aphan parem nangji pusi pini arni an ta dode sangse klembomlang. Alangtum abangke Kliningson Ronghang aphan ning theklong itum APHLC hai pu kaningje abangke konat pensi kaningje damlo ma. Pen alanglitum pen neli ahem kedam pu ta ave, phone kachingki pu ta neli chetheklongle. Lasi lahai alam kaningje abangke neli aphuthak kapaluksonji aphan abangke latum matha nangne. Lapen ilitum ke monit chot. Ilitum aphan nangkerai sining angsong kedo itum ahemphu arnam atumsi neli keklem kopima lapen nangli keklem kopima latum kadokave ta ahokpet keklem along komat loma lake arnam kedun jok along seta. Lasi lahai abangke charbok nangne lapen neli alangtum aphan arni kongko pen pini aning keso alam kipu pu ta ave, alangtum amen si totally hum sa humhe neli ke. Seta alangli nelitum neli men nanghumpon abangke lake chokchepiklo pu abangsi neli ke jongponlo. Lasi social media along pachethang pusa non kevangji 2026 MLA election la long throk Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke BJP Bharatiya Janata Party haivekji lapen laso election kijutlo pulote APHLC masi lake prithang pu avedetpo. Hala helo neli nangtum aphan klardak ke pachini ke. Lasi ladak Karbi Anglong arlo komatne a-leader atum kevang tong thekthelang Bharatiya Janata Party along pulo tangte labang munthi si keme. Athe non ningkan 15 neli kade pulo. Pini pen chenglok ningkan 15 ke akaprek a-party dak kevangji puke kachechar masi checharche lake klardak alamlo. Lasi nangtum aphan tongsekot pen nanghang alamthe ke lapu-an chotlo, kardom.